بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. In kabi nakawa' natu', amu ini muna-muna kalabihan sin bulan Ramadan, ini turun sin Allah, ha lawm sin bulan Ramadan in Qur'an. Explain ku kaniyu in kahalga' sin Qur'an. Sambil nakabayta' sin Nabi Muhammad, in Qur'an duun magsabab in kabagsak sin manusiya' iban kataas sin manusiya'. Bayta' niya, kiyumpitan in Qur'an, amuna ini laung niya duun magsabab in makabagsak kamu, iban duun magsabab in tumindug kamu. Sabab sin Qur'an. Meaning niya, sawpama in Qur'an, kaingatun natu', baubugan natu'. Maskin magtabag in tau ha dunya, di' kitaniyu makabagsak. Malaingkan, apabila in Qur'an, ibutang natu' pa taykud, di' natu' na ingatun, di' natu' na hatiun, di' natu' na hinangun, na ibagsak na kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in itaas niya na, amu ini bukun manga Muslim. Hati niya duun na siya nakasalalay in tabang sin Allah kātu'niyu pasal sin Qur'an. Apabila iskulan natu', ingatun natu', isud natu' sa pangatayan natu', tabangun kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid apabila lawaun natu' na ibutang natu' pa taykud, na in ummat Muhammad mabagsak na. Makabagsak na. Ha babaw sin dunya. Hangkan yadtu laung sin Nabi Muhammad, dumatung sa akhirul zaman mahiluhala' na in ummat ku. Mahiluhala'. Pasal mataud na in magdatung, nagdara ha agama. Mataud na. Di' na kaw maingat hawnu na kaw humarap. Kada isa in itindug niya amu ini kimugdan, amu ini kakuy kimugdan, kimugdan biya' yan. Mahiluhala' na kamu laung sin Rasulullah. Bali laung sin manga sahabat, "Ya Rasulullah, apabila abutan namu' yan, na biya' diin na magunu kami?" Na laung sin Rasulullah, hambuuk da in lintas duun, malapas. Siyu in mabaugbug sa Qur'an, iban pag-agama ku, period. Siyu laung sin Nabi Muhammad in mamaugbug sa Qur'an, iban pag-agama ku, iban manga sahaba ku, amu in malintas. Amu na laung sin Rasul in malintas. Kaya, na bihaun ini na mataud na kātu'niyu in magdatung mari kātu'niyu sa mag-claim sa sila kimugdan. Sila in amu ini simunud pa propeta. Bali biya' da isab naka-lecture ku kaniyu. Maskin siyu kātu'niyu in dumatung mari kātu'niyu nagdara sa Qur'an, iban hadis, na in pangilahan sa kimugdan, na asubuha in pagbaguhan niya sa hadis iban Qur'an. Pasal in Qur'an iban hadis, bukun niya bahasa. Bukun niya bahasa. Bahasa Arab. Na in muna-muna nakaintindi, nakahati sa Qur'an iban hadis, Nabi Muhammad iban manga sahaba niya. Way na lumabi duun, way na lumabi, muna-muna nakakila, nakaingat sa insakto sin meaning sin Qur'an iban hadis, lumabi pa Nabi Muhammad iban manga sahaba niya. Way na lumabi. Way na lumabi duun. Bali, para di' kitaniyu mara sin manga kalaungan, arumatung kātu'niyu, na i-check natu' in pagbaguhan niya yaun. Biya' da isab pagbaguhan sin Nabi Muhammad iban manga sahaba niya. Amu hadja mahunit. Papas dumatung mari kātu'niyu, kawirun sayu natu', na makawa' kitaniyu duun, tuud. Basta way sayu natu'. Ha? Hangkan, pinaka number one, pinaka marayaw, kiyaulungan sin Allah, amu ini masjid, awn nagdara kaniya amu ini biya' makakila. Makakila sa bingkuk atawa bukun bingkuk. Apabila awn manga masjid tuud na wayruun makakila, purus nag-ibadat, awn dumatung, huun, tuwan. Eh, malaung na kaw. Malaung na kaw. Pasal biya' kahantang in mayta' kaymu, biya' bulikat. Amu ini bulikat yan, maski unu in dumatung, basta awn sin, welcome. Allahu Akbar. Ugaid mika awn manga, awn duun nakahula', awn pangirab niya maniyu-tiyu, makakila sa bingkuk, iban mabuntul. Ana jackpot in hula' biya' yadtu. Pasal kada dumatung, unu yadtu, ustad, biya' tagilid in akida niya yadtu. Biya' akida dugaing. Ha. Na biya' ini sample na la hadja bing. So, upama awn dumatung katu' na ulama pungutun, mahabi pungut, graduate sa guwa. Laung niya in Allah, maskin hawnu kabatukan. Allahu Akbar. Awn manga biya' na ulama, yari na ha Pilipinas. Maskin hawnu kaw, yaun in Allah. Allahu Akbar. Ha? Malaingkan in akida insakto. Insakto akida in Allah. الرحمن على العرش استوى. Yan sa taas sin aras niya in Allah. Malaingkan maskin hawnu kaw, yaun in pangirab niya kaymu. Yaun in power niya, unung kaniya. Kun matay kaw atawa maunu kaw. Wayruun, hati niya wayruun makaagpang. Maski nakatapuk kaw, leader kaw, ha babaw sin dunya, matigiddu, masawa, naghinang kaw sa maasiyat, yaun in Allah Subhanahu wa Ta'ala pangirab niya. So, upama, dihilan kaniya kamudaratan, wayruun makaagpang kaniya. Pasal in power niya, إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Na, timindug na isab in hambuuk ulama, Ustadz Muslimin, na biya' diin in panghati mu sa in Allah magpanaug, kadarum. Pasal in nakalibug kanila bin, pagpanaug yaun. Pasal in akal nila, in Allah biya' pagpanaug sin manusiya'. Hati niya, biya' maghagdan. Na apabila laung niya, magbaba' in Allah, in langit, yadtu taas niya. Yaun siya sa baba'. Nalikaw na sila akal ta laung niya. Hangkan na laung niya, di' kami magkahagad sa in Allah magbaba'. Allahu Akbar. Kaway akal niya ulama. Allahu Akbar. ليس كمثله. Siya da isab in ليس كمثله شيء. Katan-katan activity sin Allah, wayruun kasibu niya sa activity sin manusiya'. Di' mu makaya mag-imagine, atawa di' mu makaya tumutal biya' diin in pagbaba' niya. In kaymu lang, magkahagad kaw sa magbaba'. Biya' diin, wayruun sa akal mu, di' maabut in akal mu, biya' diin in pagpanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw mu i-compare sa biya' manusiya', biya' magsakat plane, mag-landing. Di'. In kaymu lang, pagkahagad kaw sa magbaba'. Biya' diin, dagbus in pagbaba' niya. Wallahu a'lam, di' natu' kaingatan. Allahu Akbar. Basta in Allah, yadtu siya sa taas sin aras niya, magbaba' siya. Period. Kaya na, hangkan na mataud in kalaung, pasal gamitun nila in akal niya. Na apabila awn dalil, masawa, matampal, ayaw magamit in akal mu, marupang kaw. Di' pwede gamitan mu in Qur'an sa akal. In akal, kailangan in Qur'an, kailangan in akal magad. Bina magad lang in papil sin akal, magad. Bukun mag-question. Magad lang. Allahu Akbar. Nami ka amu in nakalaung kanila manga ulama yaun na kaibanan na, dayn sa guwa bin. May in Allah magbaba', in meaning niya, in langit yaun, yaun sa taas niya, in pitu langit yaun sa taas niya, in ikaunum yaun taas niya, mustahil. Pasal in Allah wayruun mataas kaniya. Ngari na magkahagad bin. Pasal gamit niya in akal niya. Allahu Akbar. Hisiyu in magsambahayang, magpuasa, in tindug niya, in Allah, maskin hawnu kabaybayan yaun siya, apabila in niyat niya in zat sin Allah, kapir bin. Bukun siya Muslim. Mayta' yadtu? Hangka linya lang, ayat sin Qur'an na paputingun mu, di' mu kakarun, kapir na kaw. Laung nila kiyaagari, Suratul Hadid, الرحمن على العرش استوى. ثم استوى, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timaas madtu pa taas sin langit. Period. Nag-unu? Wallahu a'lam. Allahu Akbar. May pa, biya' diin magbaba', ay magbaba' siya. Magbaba' siya. Biya' diin in pagbaba' niya. Wallahu a'lam, di' natu' kaingatan. Pasal magkahagad kita niya hadja magbaba'. Pasal bichara sin Nabi natu'. Wa di' kaw magkahagad na isab, piyaputing mu na isab in Nabi mu. Allahu Akbar. Yan na hadja in ka-shortcut niya, tumtuma niyu tuud ha. In yan, apabila di' kumugdan tuwan, ayaw na kaw magsambahayang. Pasal di' na tabukun siya in sambahayang mu, pasal piyaputing mu in Qur'an. Piyaputing mu in Qur'an. اللهم صل على سيدنا محمد. Kailangan tuud in, hangkan na kailangan masawa. Marayaw, hangkan na laung sin Nabi Muhammad. ألا في الجسد مضغة. إذا صلحت صلح سائر عمله. Apabila kimugdan in akida mu, kimugdan katan in ibadat mu. Kimugdan in akida mu, in akida ini panghati pa Allah. In katan-katan ibadat mu kimugdan. Apabila wala' kimugdan in akida mu laung sin Nabi Muhammad, in katan-katan ibadat mu wala' kimugdan. Allahu Akbar. Aturan niyu kunu', mataud tuud naka-graduate sa guwa, ulama tawag natu' kaniya maulana. Malayngkan in explain niya kātu'niyu, maski hawnu kaw, yaun in Allah. Magdalil sa Qur'an, di' kaw makaingat marakaw. وهو معكم أين ما كنتم. In Allah laung niya, maski hawnu kaw, yaun siya. Allahu Akbar, bing. Ngami kayaun siya, matay kaw. Ha? In dalil natu' si Musa, nag-request lang siya magpakita in Allah kaniya. Laung sin Allah, di' kaw makakita. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Malayngkan in meaning sin Ahlus Sunnah wal Jamaah sa maski hawnu kaw, yaun in Allah, yaun in panghati niya, yaun power niya, yaun in ulung niya, yaun in tabang niya. Bukun zat niya. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha. So, upama awn pungutun na mari kātu'niyu, in Allah maski hawnu. Maulana, unu in niyat mu sa maski hawnu? Zat niya atawa power niya? Laung niya zat niya. Guyurun natu' pa guwa', pasal kapir. Mayta' yadtu sa kapir? Piyaputing na in Qur'an. Piyaputing na in Qur'an. Allahu Akbar. Matarang in bichara sin Allah sa Suratul Shura. الرحمن على العرش استوى. Allahu Akbar. Na, sumambung na isab in tagapungut yaun na naka-grade sa guwa. In meaning sin istawa, istawla. Unu in istawla? Kiyu-control niya. Bukun duun sa taas, kiyu-control niya. Question na isab in, in meaning niya, wala' pa nakataas in Allah, wayruun nag-control, awn dugaing nag-control. Pasal laung mu, control niya, ampa niya na-control. In meaning question, wala' pa nakataas in Allah, awn nagko-control dugaing. Na duwa na isab in Allah makabiya' di pa-meaning mu. Allahu Akbar. Na, zat niya laung niya in maski hawnu kaw yaun in Allah. Na mas mataud pa in Tuhan natu' sa Christian. In kada isa kātu'niyu awn Tuhan niya. Allahu Akbar. Basta, tumtuma niyu, basta gamitun mu in akal mu sa dalil, matarang, malaung na kaw. Malaung na kaw 100%. In akal bang apabila awn dalil, matarang, magad lang hinang sin akal. Di' makajari sumulang, di' makajari. Magad lang in akal. Hangkan na, in tawag sa manga tau yan nagyagamit in akal niya, palasipa. Manga philosophy. Amuna yan in nakarupang sa pag-agama ini, manga ulama philosophy. Allahu Akbar. Mayta' philosophy? Biya' ini magbaba' in Allah, in meaning niya in langit, yadtu ha taas niya. Gamit in akal niya. Allahu Akbar. Na biya' diin, unu in pa-meaning mu? Ay, bukun Allah in magbaba', rahmat niya. Rahmat niya kunu' biya' ini. Hati niya ulung niya magbaba', bukun in Allah in magbaba', rahmat niya. Allahu Akbar. Sambungan natu' na isab. In meaning niya, in rahmat niya in mamayta'. Pasal namayta' in Hadisul Qudsi sa pagbaba' niya, hisiyu in awn problema niya ka magduwaa kāku'. Mangayu' kāku'. Nakasirik na isab kita, kadung kita nangayu' sa rahmat niya. Pasal in hadis, pagbaba' niya, magtawag in Allah, من يدعوني, hisiyu kaniyu in magpangayu'. Pangayu' na kamu. Hisiyu kaniyu awn problema niya, magpatabang kāku'. Na in meaning niya in magbichara rahmat, bukun Allah. Allahu Akbar. Yan na, tumtuma niyu, ha. Na di' ta kaingatan yan, apabila malawan na kita di bin, sampul niya, malawan aku, matay na aku. Nauna sumambi di graduate sa guwa. Magpaguwa na, na mikaw in pangirab niyu. Tuwan-tuwan kamu hadja. May bichara sin tuwan. Allahu Akbar. Magbichara na kamu. Way kimugdan ini kani Ustadz Muslim itu pasal Maguindanaon. Amu ini kimugdan pasal Tausug. Na! Allahu Akbar. Kaya tumtuma niyu, ha. In akida natu' tungud sa Allah, tumtuma niyu. Yadtu siya sa taas sin aras niya. Okay, way na, hati niya lupa', langit, kursi, aras, duun siya sa taas. Bukun siya duun sa aras, hangkan di' niya kailangan in makhluk niya, di'. Kung mika duun siya sa aras niya, naghula', di' niya kailangan in makhluk niya. Duun siya taas sin aras niya. Nag-unu? Wallahu a'lam. Biya' diin nagtindug, naglingkud? Wallahu a'lam. Di' natu' kaingatan. Basta in katu' la magkahagad kita, yadtu sa taas sin aras niya. وهو معكم. Maskin hawnu kamu, yaun in panghati niya kaniyu. Way nakatapuk kaniya. Maskin unu duun na parkala' paratungan kamu sa bala', dumatung magtuy. Yadtu siya taas sin aras niya, masuk tuud kamu kaniya. Kaingatan niya katantan. Amu in laung sin Allah, ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, mas masuk pa kaymu dayn sa ugat sin liyug niyu. Unu in masuk, zat niya. Unu in zat niya, masunug kaw. Allahu Akbar. Masunug kaw. Allahu Akbar. Ikaw pwede masunug. Abi ana siya dagbus niya, maskin bud sa Egypt, unu in nahitabu kaniya? Najagjag. Yadtu bukun pa nakasuka, imatud lang. Ha laung sin manga ulama, iyukaban na hadja sin Allah sa biya' lungad sin sawm. In pagkita' sin bud kaniya, biya' lungad sin sawm. Pag-atud sin bud, unu in nahinang, جعله دكا, najagjag in bud ha batu. Ubus in akida natu', yaun in Allah sa kid mu. Biya' diin, biya'. Bukun kaw hadja marupang, kamatay kaw. Ikaw pa'y makakaya, maskin bud yadtu batu nakakaya. Way nakakaya, najagjag. Si Musa, nabi, unu in nahitabu kaniya? وخر موسى صعقا, nalipung hi Musa. Hawnu ka sa darajat hi Musa, propeta, nalipung. Na in ikaw, di' malipung. Imi na mas marayaw ka kay Musa. Allahu Akbar. Unu-unu akida, ka-abnormal niya akida Allah. Ya. Yan in ibayta' natu' sa manga anak natu', tumtuman itu pasal bihaun ini, mari pa Cotabato, naglatagan na in manga ulama duun, biya' yan in akida niya. Maskin hawnu kaw, yaun in Allah. Wala' gyud kimugdan, wala'. Wala' kimugdan, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. In akida nila, in panghindu' nila, hisiyu in di' magad sa biya' na akida, bukun Muslim na isab. Bukun Muslim na isab. Allahu Akbar. Kita' niyu na isab, ha? Na biya' diin, hawnu magdaugay, Qur'an. Amu in laung sin Rasul, ha? Dumatung sa akhirul zaman, hiluhalay pag-agama. Kada isa tindug niya kaniya. Na biya' diin maligtas kamu, laung sin Rasul, ha? Ayaw kamu hadja sa mutas sa Qur'an, iban hadis ku. Unu in meaning niya, unu in pagpamining ku sa Qur'an, iban manga sahaba ku, period. Ayaw na kamu magpataud, laung sin Rasul, supaya di' kamu malawa'. Okay, ha? Tuman niyu, ha? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Unu in ikamaruwa, karayawan sin bulan sin Ramadan, matampal, matarang in laung sin Rasulullah. Ikamaruwa, in nakawa' natu', number one, nakaturun in Qur'an. Ika number two, karayawan sin bulan sin Ramadan. Amu in laung sin manga ulama shortcut, in surga', virgin. Hati niya maluhay, makaway surga'. Unu in dalil natu', hadith sin Rasulullah, إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة. In apabila dumatung in bulan sin Ramadan, ukab in kalawang-lawangan sin surga'. وغلقت أبواب النار, tiyatambulan in kalawang-lawangan sin naraka. وصفدت الشياطين, in manga saytan magsasat kātu'niyu, kiyakandudan, hati niya kiyaukutan. Unu in manga ebidensya matarang, matarang. Aturan Nabi, kada bulan Ramadan, mahipuy masjid. Sambil pa guwa', di' na malun. Di' maglima waktu, mas mauna pa sa masjid. Mayta' yadtu? In saytan niya. Malaingkan in 15, pag-ig sin Ramadan, in saytan niya yadtu kiyakanduhan, kiyakandaduhan, ini kan na isab sa kandado. Di' na isab makita' sa masjid. Amu yan in dakula' problema. Allahu Akbar, ha. Hati niya bulan Ramadan, laung sin Rasulullah, iyuukaban sin Allah in kalawang-lawangan sin surga'. Maluhay tuud subud ha surga'. Tiyatamulan sin Allah in kalawang-lawangan sin naraka'. Iyuukut taniyu, manga saytan na magsasat kātu'niyu, salusyuan kitaniyu magsambahayang. Unu in katarangan sin hadis yan? Katan masjid sa intilu dunya, apabila Ramadan, magkahipu'. Itagnaan mu na sa Baitullah. In Baitullah, duun na manga karandanan, di' na malunid tau. Pasal sin ibadat niya. Malayngkan pag-ubus Ramadan, pag-uwi' pa hula', yadtu na in usaha niya haram. Nagbalik na isab sa usaha haram. Allahu Akbar. Ha, kita' niyu, ha. Amuna yan in kabarakat sin bulan Ramadan. Okay, ha. Hangkan yadtu, maluhay tuud in sign sin tiyabuk sin Allah in pagpuasa mu, iban pagtarawi mu, iban pag-ibadat mu ha Ramadan. Pinakamaluhay sign. Di' na kailangan in Laylatul Qadr. Di' na kailangan in Laylatul Qadr. Sambuk lang ha sign. Apabila in nag-ibadat sa Ramadan, nag-continue, tiyabuk sin Allah ibadat. Yan sign, yan na siya. Apabila barajamaah, kada waktu barasambahayang. Pag-ubus sin Ramadan, continue. Tiyabuk sin Allah in ibadat niya. O kaya pag-ubus mag-Hari Raya, nalawa' in Ramadan, miyagad na isab siya nalawa', tiyabuk sin saytan in amal niya. Yadtu na lang, continue. Allahu Akbar. Di' na kitaniyu magpataud bayn sa maya, nakita' mu in Laylatul Qadr. Maskin yaun pa in Laylatul Qadr sa harapan mu, miyustak, umi kahimunug kaw mag-ibadat. Saytan kita' mu Laylatul Qadr, saytan. Biya' na yan in sign namu' ini pinaka-shortcut, di' na kitaniyu malaul. Allahu Akbar. Ha, apabila mabaya' kaw, sa kaingatan mu in tiyabuk sin Allah in amal mu sa Ramadan, hambuuk lang in sign niya. I-check mu sarili mu, apabila kimuntinu kaw mag-ibadat, tiyabuk sin Allah. Apabila wala', nautud, wala' tiyabuk sin Allah ibadat mu, wala'. Wala'. Allahu Akbar. Wala'. Yan in shortcut niya. Ya. Yan in ikaruwa, alik, hati niya kalabihan sin bulan sin Ramadan, hati niya iyuukaban in kalawang-lawangan sin surga', tiyatambulan in kalawang-lawangan sin naraka', sambil in saytan, amu ini iyukutan sin Allah, supaya ganahan in manga ipun niya mag-ibadat. Okay? Ganahan, mambu ka nakahipu sa masjid. Ya. Kali mari kitaniyu sa ayat ini. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات ما أحلت لهم. Sabab laung sin Allah, فبظلم. فبظلم. In ba yan, fa bi, fa bi. In meaning sin bi yan, fa bi. Sabab laung sin Allah sa karupangan nila. Tanya. Hati niya in Allah, inibutang niya di ha dunya biya' in sabab. Sabab. Ya. Apabila huminang kaw sa sabab pa malaung kaw, na malaung na kaw tuud. Apabila huminang kaw sa sabab makabuntul kaw, na, di' kami kabuntulan. Kaya, pasal in dunya, tumtuma niyu, in katan-katan hinang di ha dunya hihinangan sin Allah sa sabab. Ya, sabab. Apabila hinangun mu in sabab, makawa' mu in kahanda' mu. Irihil sin Allah kaymu. Bali in manusiya', ha parkala' sin sabab ini bin, tungga klase. In manusiya' sa parkala' sin sabab, paghinang sa sabab, tungga klase. Awn niya manusiya', di' na maghinang sa sabab, ka magtawakal na pa Allah. Di' na laung niya kailangan in sabab, apabila irihil sin Allah, maskin way sabab, bismillah. Allahu Akbar. Amuna yan in manga grupu bin, ibin nila in pamilya nila laung niya, bahala' in Allah, magdihil bugas kanila. Hati niya simubra na isab in pangandul nila pa Allah, mayta', wala' himinang sa sabab. In yan na manga manusiya', laung. Laung. Wala' nag-ipik, in duwaa nila, اهدنا الصراط ال, wala', wala'. Wala' sila nakalabay sa dan mabuntul, wala'. In kiyalabayan nila lang dan laung, kalaung. Bahala na in Allah, umakahanda sin Allah, in di' magsambahayang in anak ku yaun na, maskin unu ta di' da magsambahayang. Malaingkan di' niya hinduan, hati niya ini dihil niya na pa Allah. Laung nga, akida. Kailangan huminang kaw sabab. Okay, okay. Unu in grupu yadtu number one, liyawan nila in sabab. Nagdiritsu sila sa tawakkal ala Allah. Way na, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naglingkud na lang ha lawm sin bay, nagkapi. Kung magkahanda sin Allah, magkamayaman aku, matungdasan. Sambil nagpakita sa mangingita', unu, magkamayaman da aku. Unu laung sin mangingita', sure, magkamayaman kaw na. Way na, nagtug na hadja, nag-inum kapi ha bay. Allahu Akbar. Unu in dalil natu' sampul? Di' maghinang sa sabab, mangandu' na pa Allah. Na biya' da isab, subul. Laung niya, di' na aku mag-asawa, kaw magkahanda sin Allah rizkian niya aku anak, na mahulug na sa in anak kaku'. Kaw nung sinaka niyu. Biya' in manga anak kita, di' mag-asawa. Ma. Hati niya, mag-ibadat lang. Ya Allah, rihili aku anak lima atawa tulu. Malaingkan di' mag-asawa. Unu in tawag niyu duun? May abnormal. Allahu Akbar. Biya' di' parkala' niya. Magpangarap siya surga'. Malaingkan di' mag-amal salih. Way ra sa laung niya, nakasulat kaku' makasurga' aku. Maskin di' aku magsambahayang, makasurga' da isab aku. Unu na kini karupangan niya, Allahu Akbar. Okay. Number two na isab. Ana, kalaungan na isab in akida niya. Nangandul sa sabab. Hati niya nangandul sa sabab. Laung niya. Sigurado tuud laung niya matayma' aku pasal laung niya in diploma ku laung niya valedictorian. Plus laung niya recommendation sin deputy. Mustahil laung niya di' matabuk. Allahu Akbar. Hati niya, nangandul na isab siya. Sabab yadtu. Sa' kalaung na isab. Sa' kamatibay na isab itu kashirik. Pasal piyangandulan niya in sabab. Taniyu. Nauna yadtu grupu. Wala' nangandul sa sabab, ini bukit in sabab. Mayta' laung niya magsabab-sabab pa. Manga dumiritsu na kita pa Allah. Tawakkal, bismillah, tawakkal ala Allah. Na. Allahu Akbar. Ha? Na biya' da isab mujahid. Nagtinimbak in nagtindug. Laung niya, توكلت على الله. Miyatay. Karupangan niya laung. Ini laksin niya laung. Kaya may pag-cover kaw, pag-training kaw. Allahu Akbar. Ha? Ini manga parkala' niya. Allahu Akbar. Ha? Taniyu. Ikaruwa na isab yadtu grupu. Sobra pa kalaungan niya. Nangandul sa sabab. Allahu Akbar. Pasal shirik. Shirik yadtu. Unu in sample? Yadtu bin. Valedictorian in CALD niya, iban diploma niya, plus recommendation sin makusug, laung niya, mustahil di' aku makasud. Yadtu na katan in papilis ku yadtu manga makusug. Allahu Akbar. Hati niya, na-focus in pangandul niya duun sa sabab, ay nalaung na isab. Unu in insakto? Amuna ini Ahlus Sunnah wal Jamaah, straight ha dan. Piyuspus niya maghinang in katan-katan sabab. I-provide niya in katan sabab. Laung sin opisina, kailangan ku diploma mu, CALD mu. Kailangan ku recommendation sin barangay. Kailangan ku in, amu ini certificate sin COVID. Kailangan ku in NBI. Yadtu na katan. Pass. Ampa kaw magduwaa, "Ya Allah, way pusin ini dihil ku yadtu ha manga katas, o di' kaw magdihil tawpik." Kaya, o di' mu aku tabangan, ya Allah. O di' mu aku laung, ya Allah, tabangan, pasurun. Wayruun pusin. Katas yadtu. Amu yadtu in sakto. Akida. Puspusun mu in paghinang sa sabab, makumplitu na, pagduwaa kaw pa Allah. Ya Allah, wayruun yadtu pus niya, o di' mu dihilan kabarakat. Allahu Akbar. Yan in tindug sin Ahlus Sunnah wal Jamaah. Puspusay paghinang mu sa sabab, pag-usaha kaw, katan-katan hinang-hinanga, basta halal. Apabila napuspus na, Irihil mu na pa. Allahu Subhanahu wa Ta'ala, siya na in magbaya-baya kaymu. Allahu Akbar. Ya, yadtu in akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na, umikan na, nakasud ka sa duwa yadtu. O, wayruun pus in pagsambahayang mu, ben. Pasal wa kimugdan in akida mu. Wala'. Allahu Akbar. Mataud biya' na. Mataud. Anak ku yaun, Ustad. Takaran ku na in kabayaan sin Allah sumud ha masjid atawa di'. Pasal nakasulat da in amu ini unu in sukud niya. Nagkangingi' akida niya. Hangkan yadtu in resulta, maskin maburus in anak niya, laung niya kahanda sin Allah. Na, maskin pagzina kahanda sin Allah. Oh, nakarupangan. Miyatay in anak niya natimbak sa panakaw. Laung niya, way mahinang ta ustad ka kahanda sin Allah. Sambil panakaw, irihil niya pa Allah kahanda sin Allah. Allahu Akbar. Kita' niyu in wala' kimugdan na akida. Maskin manga hinang mu mangi', irihil mu pa Allah. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na kailangan tuud biya' ini maglingkud kitaniyu umati sa agama sin Allah Ta'ala. Okay, ha? Na, sungun natu' in ayat ini. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم. In manga Yahudi daw, pasal sin karupangan nila. Unu in karupangan nila, nasabbut ku kaniyu, ha. Amu ini, magjanji sila, magpirma, di' nila tumanun. Amu in nakasisiyu ku kaniyu, amu ini biya' budi yadtu naglupad, nag-surrender na sila, samakan na sila katan. Kaya ra man. Ha, kita' nila in dagat nasipak, limabay sila, magad na sila kay Musa. Way nakalabay pila adlaw, simirik na isab sila, mangayu' sila sumbahun na dugaing pa Allah. Allahu Akbar. Ha? Piyatay in kapituan na manga gagandilan akal nila, piyatay sin Allah pasal nangayu' sa, nagduwaa sa magpakita' in Allah kanila. Nag-request hi Musa sa buhihun balik, biyuhi sin Allah. Way ra man sila natarug. Maskin unu iparihil, ini ipakita' kanila, amu ini manga miracle hi Musa, wala' ra man. Na, hangkan laung sin Allah, فبظلم. Pasal laung sin Allah, sabab sin karupangan nila, na in bakas ini halal ku kanila laung sin Allah, di' pa harung niya iharam ku na kanila. Unu in iharam sin Allah kanila bakas halal, amu ini katan-katan manga siki niya, way nagputas. Hati niya, bukun nagblangko biya' na way nagputas, ha. Nalamud na duun in unta, kay in unta in siki niya, di' bukun nagputas. Bukun biya' siki sin sapi', awn kuwan. Hati niya awn nagputas in siki sin sapi' iban karabaw. In karabaw in duwa, siki hati niya awn sa ut niya. Allahu Akbar, ha. In manga way nagputas, unta. Patu', way nagpipikit yan. Basta in katan siki niya nagpipikit, haram laung sin Allah kaniyu yan. Pasal punishment kaniyu di' pa harung niya, sa way kamu nagtuman sa janji, mataud in kamaasiyatan niyu. Hangkan na, nakabichara ku kaniyu, in manusiya' magmaasiyat sa dunya, mataud in nakabugit niya, karayawan, ganta' irihil sin Allah kaniya. Allahu Akbar. Awn yadtu, yaun na kaymu karayawan, nagmaasiyat kaw, bawiun sin Allah. Bawiun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaun na kaymu. Pasal sin nagmaasiyat kaw, na laung sin Allah, bawi. In sakatan mu, in bay mu, malawa'. Allahu Akbar. Pasal ipakita' sin Allah bukun kaymu. Ini dihil ku lang kaymu. Ini pabuhus ku lang kaymu yan. Allahu Akbar. In kamayaman mu, in power mu, in unu-unu na marayaw parasahan mu, ini laung sin Allah piyabuhus laung kaymu. Anytime, kaya ku yan bawiun laung sin Allah. Allahu Akbar. Ha? Sample niya na si Piraun na. Si Piraun, sila in pinakamayaman sa Egypt. Piyatay na sila sin Allah, na laung sin Allah, makaya niyu mista in manga karayawan na nakabilin nila. Ha Egypt, bay, kayamanan, ranso, katan manga amu ini tanum-tanum sa dunya, naubus nila nakabilin. Allahu Akbar. Yadtu na kiyaun sila sin isda' katan, in nakabilin manga bay, manga malingkat. Allahu Akbar. Ya? Na yan in parkala'. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okay. Na. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in dalil natu' sa in magkahinangan mangi', Awn dumatung kaymu marayaw, naghinang kaw mangi', di' ilanggal sin Allah. Di'. Unu in dalil natu', agi mursid? Hadis sin Nabi Muhammad. Hambuuk adlaw, Ramadan. Laung sin Nabi Muhammad, ini bayta' ni Jibril kāku' bihaun dum dumatung in Laylatul Qadr. Bihaun dum. Bihaun dum. Pasal in tagna', kananaman sin masjid in Laylatul Qadr. Laung sin Nabi Muhammad, bihaun dumatung. Na, nagsambahayang sila sa tarawih, awn nagkalu. Awn nagkalu ha lawm, nagpataas siya tingug. Nagtagad na sila sa Laylatul Qadr, wala'. Laung sin Nabi Muhammad, wala' limangyal, pasal sin nagkalu yadtu di ha lawm masjid. Wala' laung sin Nabi Muhammad timuy. Pasal sin duwa yadtu, nagpataas in tingug ha lawm masjid. Unu in dalil niya, unu in nakawa' natu' duun. Basta awn maasiyat ha area atawa tau, di' manaug, maski naka-schedule na, di' tumuun in karayawan, di'. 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 Tari manga dalil natu', ha. Khamis, dahun in katan manga amal natu' madtu pa Allah. Na awn amal duwa, in nag-amal karuwa in nagkalu. Laung sin Allah, in yan, ibalik niyu pa lupa. Di' ku yan tabukun. Pasal nagkalu sila. Ibalik niyu, di' tabukun niyu. Allahu Akbar, ha? Sambahayang mu, puasa mu, aw, nagkalu kaw. Mangi' in pangatayan mu sa pagkahi mu. Ha babaw sin dunya, di' tabukun sin Allah amal mu, di'. Na aturan niyu kunu' hangkan na biya' ini kamasjid-masjidan natu', wayruun, hati niya, wayruun kananaman na paida sin Islam, amu ini paida sin ulung sin Allah, mayta'. In majority sin manga masjid, in lawm sin masjid nagkutkut. Laung sin ma'mum, in imam niya, laung niya, babal, marayaw pa laung niya miyatay na. Laung sin hambuuk na isab, nakakita' sa taymanghud, yari na isab laung niya dupang ini. Laung niya, tabukun sin Allah, biya' ta pag-amal. Di', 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 di'. Di' tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balik! Laung sin Allah, balik. Allahu Akbar. Na biya' dayn na sambil bihaun, nagkangingi' pangatayan sin kada pa kada isa, way nagbichara, way nagsulut. Lima bay tahun, sambil bihaun Ramadan, wala' man dimayaw. Iminin in hangka tahun, in amal niya useless. Useless. Matarang in hadis natu', ha, dalil niya. So, pamalima bay tahun, Ramadan, sambil bihaun, yaun na man sa pusu' niya, bunsi niya, taymanghud niya. Wala' naig, wala' simalam, wala' assalamualaikum, wala' pasensya aku bina, karna' kasala' aku kaymu, wala'. Sambil bihaun, wala' sila, Allahu Akbar, nagtingugay, sambil dimatung na isab in tahun, wala'. 2 years, in pag-ibadat mu useless. Wala'. Wayruun puus in pag-ibadat. Wala', wala'. Allahu Akbar. Hangkan na in shortcut tuwan. Bin. Apabila mabaya' kaw sumud ha surga', duwa lang in shortcut niya, bin. Duwa lang. Way na ikatu. Apabila kitaniyu mabaya' kitaniyu sumud ha surga', ay yari lang in duwa. One, kimugdan in ibadat mu. Two, marayaw in pusu' mu sa taymanghud mu. Marayaw in pusu' mu sa taymanghud mu. Malasa kaw. In pangatud mu sa taymanghud mu, biya' da isab baran mu. In nasihat mu, in kabayaan mu sa taymanghud mu, dumatung kaniya biya' da isab kabayaan dumatung kaymu. Surga' na kaw. Insya Allah, surga' na kaw tuwan. Pasal duwa yan. Ugaid apabila magkangi' hambuuk, nalarak in hambuuk. Allah, maskin nag-itum na kaw, magtangis ha pagsambahayang, malaingkan mangi' in atay niya, larak in sambahayang mu. Larak in sambahayang mu. Allahu Akbar. Larak. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, ألا أخبركم بأفضل درجات من الصدقة والصلاة والصوم. Di' kamu mabaya' laung sin Rasul, baytaan ta kamu sa mas madakula' pa in average, mas dakula' pa in grado niya. Dayn ha sambahayang, dayn ha puasa, dayn ha sadaka. Ha? Laung sin manga sahaba. Awn pa? Miyawn laung sin Rasul, awn. Mas awn pa dakula' in average. Grado. Mas dakula' pa in grado niya dayn ha sambahayang bin, dayn ha puasa, dayn ha sadaka. Laung sin manga sahaba, قالوا بلى يا رسول الله. Kari na laung sin Rasul, kari kamu ini kabayaan namu'. Laung sin Rasul, إصلاح ذات البين. Marayaw in connection mu pa taymanghud mu. Marayaw in connection mu pa taymanghud mu. Mas marayaw pa laung sin Rasul, mas dakula' in grado niya. Dayn ha sambahayang, dayn ha puasa, dayn ha sadaka. Allahu Akbar. Hadis, bin. Atura ku na da bin, katura ku na in manga tau biya' na nagyagyama, atura ku na, i-check mu. Allahu Akbar. Ha? Ha? Kita na nakatantan, i-check natu' sarili natu'. Miyari kita ini pa masjid, awn ba kiyarugalan natu' di atawa wala'? Miyari kita ini masjid, pagguwa' natu' masjid, awn ba nagsismis natu'? Mataud na magtabiya' aku man, awn manga biya' yan, awn dumatung kāku'. Pagguwa' mu laung niya, "Ustad, pagguwa' sin jamaa yan, sa guwa', mataud in magsismis kaymu." Bini laung niya si Ustad Muslim, mayta' laung niya, iyagaw niya na in pag-imam sa Piapi bukun siya Tausug, Maguindanaon siya. Malaingkan di' da siya magpatampal. Na laung ku, ibayta' niyu kanila in, aku in jackpot. In katan sambahayang nila, iban puasa nila, harap mari kāku'. Pasal wala' ku nagunu kanila. Allahu Akbar. Nagnasihat aku, pero piyangayu' ku amu ini biya' dihili niyu aku, wala'. Wala'. Tulus ikhlas sa in kabayaan ku muntul in pag-agama natu'. Tulus ikhlas in kabayaan ku, di' kitaniyu kasuran sin bid'a, di' kitaniyu kasuran sin sindikato. Ha. Ubus laung niya, "Ustad, pagguwa' mu yan, mataud yan duun sa kid-kid magsismis." Laung ku, way problema. Kabiya' da isab nagsadaka sila kāku' sa sambahayang nila iban puasa nila, yari kāku' katantan. Allahu Akbar. Ha! Tumtuman niyu, yan itu shortcut niya, bin. Apabila mabaya' kaw sa magdapa'-dapa' kaw sa pakuburan, magdapa'-dapa' kaw sa surga'. Duwa lang in ayusa di ha dunya, duwa lang. Ayusa. Way na ikatu niya. Ayusa lang in pagsambahayang mu sa kimugdan. Pag-ibadat mu sa kimugdan. Unu in kimugdan, miyagad sa kabayaan sin Nabi Muhammad, aturan sin Nabi Muhammad. To! I-check mu in pusu mu. I-check mu in pusu mu. Apabila in baya' mu sa taymanghud mu, biya' da isab baya' mu sa sarili mu. Correct. Pero mika makasarili kaw, in kabayaan mu ikaw lang, bahala na masunug in taymanghud mu, na medyo kailangan repair. I-repair mu pasal wala' kimugdan. Wala' kimugdan in amu ini pangatayan mu yan. Kaya, hangkan ari ha dunya na isab, ini dihil katu'taniyu function, hinang natu', aturun natu' matampal. Matampal, ha. Apabila in taymanghud natu' kamag-ail, sumud pa masjid, may Muslim. Muslim, Allahu Akbar. In pangatayan yan, exclusive sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna' Allah yan. Hangkan yadtu pagdatung pa akhirat, يوم تبلى السرائر. Di' ku iyasubu laung sin Allah in amal niyu, di', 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 di'. In abrihan ku, amu ini pangatayan niyu, pag-amal niyu, unu in pangatayan niyu. Pangatayan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hangkan na, in daakan sin agama Islam, di' katu'taniyu duwa da isab. Akida iban sharia. In akida, amuna ini pa Allah. In sharia, amuna ini action natu'. Amu in laung niya sharia. In akida yadtu, in limpiyuan niya pangatayan. In sharia, in limpiyuan niya action natu'. Action natu'. Di' kaw munud sa sharia, aturan sin Nabi Muhammad, wala' kimugdan in amal mu. Di' mu parayawun in akida mu pa Allah, di' kaw magad sa amu ini insakto. Maski unu in karayaw sin paghinang mu, larak in akida mu, di' tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kailangan hangkan na duwa-duwa, bina. Ha, i-check natu' di ha dunya supaya kitaniyu kalasahan sin Allah, kimugdan in ibadat mu. Ika number 2, in pangatayan mu, wayruun maitum niya. Sa pagkahi niya, way iggil, way bunsi. Ha, pagmamahal sa taymanghud niya. Kaya, hangkan na, mika i-shortcut natu' bin, i-shortcut natu' bin. Bukun hadja ini pakar, bukun pag-abbu. Wayruun, tabiya' ra kuman, wayruun amu ini manusiya', in pagmamahal niya sa pagkahi niya, biya' pagmamahal niya sa sarili niya. Ya sa tabiya' na manusiya' dihilan sin Allah sa knowledge. Knowledge. Pasal maghindu' ka supaya makasuruga' in tau. Supaya muntul in pag-agama niya. Pasal mabaya' aku makasuruga', kabayaan ku da isab, makasuruga' kamu. Wayruun, wayruun. Hangkan laung sin Rasul, laung sin Allah, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. Way na pinakamarayaw laung sin Allah, a wazipa. Hati niya tarbahu sa dunya. Wayruun pinakamarayaw tarbahu sa dunya laung sin Allah. Mismu laung namayta'. Ya sa tabiya' na tau a manghindu' sa karayawan. Way na, way na. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. Amu in meaning niya. Way na pinakamarayaw a tarbahu sa dunya, ya sa tabiya' na makaya mu magpabuntul in hambuuk a manusiya'. Pasal na isab namayta' Nabi Muhammad, hambuuk hadja a makapabuntul mu sa pag-agama, mas marayaw dayn sa dunya. Total aku na ilanab sin dunya subangan sadrupan bid. Dalar, riyal, piso. Total aku na. Laung sin Nabi Muhammad, hambuuk hadja kahinduan mu amun tuud in pag-agama niya. Mas marayaw pa yan tu, mas malaggu' pa pahala niya. Allahu Akbar. Na bukun na hadja maingat ha. Ikaw asawa mu, kaya mu mapagsambahayang, anak mu, kaya mu magpabuntul. Ulama da isab kaw. Maingat da isab kaw. Allahu Akbar. In meaning niya, way na isab pinakatulibagbag a tau ha dunya. Pinaka-abnormal. Ya tabiya' manusiya' a manghindu' sa kalaungan. Amu in opposite niya. Allahu Akbar. Allah, amu in opposite niya bi niya. Pinakamarayaw, manghindu' sa karayawan. Unu in opposite niya? Pinakamangya manusiya', pinakatulibagbag, manghindu' sa kalaungan. Ya, وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.